Билигин Тааттаҕа тиийэбит. Дьүлэй нэһилиэгин олохтооҕо Валерия Потапова ийэтин Мария, Мария Власьевна Петровна үлэтин салҕаан иистэнэр. Быйыл кыһын аны кини сиэлинэн сөрүөлэри оҥорор эбит, ону көрөбүт. Кэм-кэрдии араас уларыйыыларыгар бэриммэккэ, өбүгэ саҕаттан кэлбит туос иһиппитин, илиитин араарбакка тигэн, кэлэр көлүөнэҕэ ытыс үрдүгэр ууран биэрбит Мария Власьевна Петрова үлэтэ билигин кэҥээн, тэнийэн, элбэх туос иистэнньэҥэ баар. Кини үлэтин төрөппүт кыыһа Валерия Потапова эмиэ салҕыыр. Валерия Николаевна эрдэ таҥаһар этигэрэ, туоһу тигэргэ ийэтин олоҕун бүтэһик сылларыгар кыл мүччү үөрэммит. Биирдэ ыалдьаһытан эппитэ. Мин испин ким да салҕаабат буолла, түөрт кыстахпыттан биир да оҕо хаалаабат буолла ин диэтэрэй. Ну тугу этэҕин уол мама ту биһи истэнэбит дии бары диэтим. Онтон туоскун этэҕин да диэммин ыйыттым ону. Аа ким даҕаны үөрэммэтигэ тигин диэтэһэп. Онтон тахсаммын тоҥ туоһу киллэриммин ириэри уурдум. Дэ ирбитин кэнниттэн арай Олорор оронугар онно этэр: «Дьэ бу дьахтаргын дии» диэтэ. Арай быһаарыҥмытын хантан да аҕалларбын билбэт эбиппин. Онтон бэйэтэ олорон эрэ биир туспаны быһан биэрдэ. Маннык трапеция гына, уонна мэ манна тэҥнээҥҥин түөрт туспата быс диэтэ. Быстым. Быһан бараммын чэ ити дүлүҥҥэ уураҥҥын мотугун көннөр, игин диэтэ, түбэллигинэн ыраастаа игин диэтэ дьону били кини ыраастырын кэлэ бара көрө сылдьар буолам ыраастаатым, хайаатым, мотугун көннөрдүм онтон Эттэ: «Бу киһи манна хонума дьиэҕэр киирэҥҥин хонуну бу иһиккин көндөйүн бүтэрэн бараахсыда таһааран көрдөрөр» диэтэ. Мин олох күүстээхтик экзамен туттарар курдук сананаммын дьиктиргээтим аҕай онно эттим: «Тыы, хайдах баҕайыный, аны манта түн туос диир. Сүүтүк иин диэни туттубаппын оччолорго, туох инньэнэн тигэрбин иин билбэппин». Ону маамам эттэ: «Чэ, сапкын хат» диэтэ ийэм. Ону ситиэхэ хатаарыммытым Олох тарбаам ханан да токуруйбат да имиллибэт да хайабат даҕаны. Уу итинник туттар баҕайы да киһи диэтэ онно ыл ити хомуоттардарын арый иннэ ситии бар ону ыл онно дьиэҕэр бараҥ интик диэтэ. Оттаспыт астаабаппыт дуо диэтим. Ох дьэ бэйэм тураммын астыаҕым диэтэ. Онно эрэйдим сөп. Бу туос Ыалдьа сытар киһи туоһун тутан баран бу туран тиийэн кэлбитэ наһаа соһуйдум уонна эттим туос диэн наһаа да абылаҥнаах эбит ийэм даже бу ыалдьан баран туран күүһүн астыы хаалла дии санаатым киирэн иэммин астыар да таһааран туттардым ийэбэр дьэ бу дьахтар буочара диэтэһэ мунна туох да диэбэтэ эҕэ арай ситии хата олорор хай хайдахын ээ үчүгэйбин олох үчүгэй баай буолан хааллым дьэ ситии хаттым мэ иигин тик диэн уллуҥҥун тик, иигин тик диэн ыла барыта ууран биэрдэ. Дьэ ону тиктим. Онтон ийэм турдаҕа дьэ уже үтүөрдэ, үчүгэй буолла. Онтон сааһы быһа бэйэтэ иистэннэ. Айыныгар манна көһөрөн киллэрдим, олох үөрэнээрибин. Валерия Николаевна кылынан-сиэлинэн араас оҥоһуктары эмиэ оҥорор. Быйыл кыһын сөрүө оҥорор баҕа санаата үүйэ-хаайа тутан үгүс түбүгү көрсүбүт. Бастаан үөрэнэрбэр олох билбэт этим. Ону бэйэм кыл-сиэл группалаахпын, ол онно кыргыттартан ыйытаммын биир чүөчэ, чэ икки чүөчэ, биирэ Баайаҕа, биирэ Амма чүөчэтэ куруккулар. Кинилэр сүбэлэринэн наһаа үчүгэйдик бастакы сөрүөбүн оҥорон бүтэрэн кэбиспитим. Просто ол дьүөгэлэрбэр махтанабын. Сөрүө диэн наһаа үчүгэйдик киһини тардар эбит олох. Просто Маннык туох бааргын барыта ууран тураҥҥын оҥороҕун. Икки сөрүөбүн була олох ситиитин синньиэс гыммытым. Инньэ гынан бэйэтэ бэйэтигэр олох маннык таххан иһэр. Дьэ ол иккис сөрүөбүн бүтэрэн бараммын аны били сиэлим ордугунан хатаммын аны олбох оҥордум овальнай. Ону эмиэ ол группаҕа көрөммүн дэлбим сыырдым. Ону маны хайдах оҥороллор диэн ойоҕоһуттан тигиллэр игин эбит төттөрү-таары. Дьэ аһаамай үлэлээх эти баар эбит өссө олбох тигиитэ. Сөрүөнү ол киритин оҥорум этэ дии санаатым. Мария Власьевна кыыһыгар оҥорботохпун оҥороор, ситэрбэтэхпин ситэрээр диэн кэс тылын эппитин толорон Валерия инникитин да айара-тутара элбэх. Ийэ оҕотугар үтүөнү эрэ түстээтэҕэ. Кини алгыһынан салайтаран өбүгэбит төрүт ииһин кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдиэ турдаҕа. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров «Саҥа күн», Таатта.